boma umurembo urwambara twagatandikiraho umubwijire polisi ya Rubindi umurikashara mu district yambara yakwata umushija owakirana yose bintu byo munju agunuze ngo ayorekirwa umwoyo rkwera ngwirinde bya byose owakwatwa na Deogracious ayimbisubwe uw'imyaka 80 yo bukuru kandi ogunagira ngo abirayi no kuchukora obutajemera omwoyo rkwera. Reka tubirebe. Abatura banombe tubi omurikashare kashari barebera kutangara bwa nyuma yo mutura mutayi wabo Deogracious ahimbisibwe owabinji barukumanyanka kukuru obiro tandikere kanisa okucumika ebintu byo munzu byona bikasya ogu kuyabuzibwa yagira ngo moyo rukwera no mworekerengwa byosye afana mwana tukusanga bana no barisa bo bakora musangoshi na nyabona abantu matokuza kubona bana kusyareze George Salemanga chawakale omukazi watayenda kugambira kamera zitu yagira ngo ibaka mubingo munju ngo abo kubakore kwangwa mubinje kandi abebembezi bajumirire bikorwa nkebi ikibambu kwatara ni kimwe ayanzu kirumuto kambwenu twayena saving abana atakaba kwatira umuntu akabukiza so twagira ngo ngabo biri kwerinda tubanze tumutware bamuchebere barebe ahurire ninga gwirira ngwene tine cyumutoga mu ngobero noteka ngweno izuri rari bamuntu baticira etu Rwanda baguryo muyago twenga government ntuzumire bikorwa nkevyo na nezo dini ezuri kuyiha abantu amaramwa ngubona abo kwicereza zikabakoze bitakorwa kandi bitutire takumanyira nkito government nkacho bwetere nkuko warebera abantu bacu bwetere ko bahiri bakargamuramwa gobutura bwabutaka bakwate dini ngiyo nayo kwicereza bagendera beragira byo muntu buntu yahendera bokize kandi bisisire nabo yo bwiga bwabo obwa hati ogwa kumirwa polisi ya Rubindi ogwo kucondoza kuri kugendo misho kugira abana be bone bagira ngo isha yabagira ngo tose ibintu bikuzuro munju konko munju tine kigumire kiro mucona so ntuza kubashye buri kimwe cyone kugendo misho umakuru gita gacencurinde Evans Taremwa umurikashara imbarara kare webare Evans Taremwa reka tugumizemo na namakuru umushije w'imyaka 84 okurwa mu cyaro cya Kabera umuruhama umu district ya Ntungamo ariyo mu busasi bwa nyuma y'umukazu wo kumushike sefuriye jira nizgarukosya mu bicueka by'ibye chama Julius Tusingwire ubwa hatariyo nataga no busasi kandi twamushanga natungo bujanjabi ahari municipal clinic muri Ntungamo municipality umumbozeji ebishani ebiturkwija koreka ebimwene bitinese Julius Tusingwire ow'emyaka 8 y'obukuru omutura w'ekyaro kya Kabira omugombora Ntungamo mu Ruhama ariyo nataga obusasi bwa nyuma y'omukazi wo kumushuka esefuriya y'ijwira mizgarukosya gatyo gakamwobora ibondo rikatohoka gakamubambura ekifuba kandi agandi gakamutaracira mu bicweka by'ekyama. Tusingwire twamushanga hari municipal clinic ahiba mwirukiza okutunga obujanjabi atyo nuko kututekerera zo kucyakwera weririya nasasira ow'emyaka 28 y'obukuru amumarire mecanaga amiza gansiro amukade kinzara mbere mwino mu kiyungu ya family ya Jinsuka mufire atire nanzuma ansanjiro musenta ho mukapera imbengire kuronda ho akanyama kuryaho atopurire nyama atanyama n'ugiriyota afunonze baguriya sente zanje atosime kubana bari nyama ateje nza wako mukanza gukora ubucuko basikati nza gukora kantu atanata kwesenza kwita mwana wawe atawana ngendo shumi fomu kala kizanya kanjira kansangayo akanzuma kampera kufa kubura atakutwada n'uturwana atayoresa fa ya miza Jinsuka yatutekereza obusasi nguko mukazi watwire namahira ngunaija kumuha butwamwite n'abana be kandi hatingwa abira muhindwira akagoma obwaro kurara namugutura tumazere mwaka kubona turiyo mu ntonga turiyo mu kurwana akizanya rukanza hano rabyanda kunsara maraka zirukanga namusiga yoba turana mpaya teniza kupereza uto n'abana bawe ubona mwene ndite turugembe nyine nawo mwana umwe ayine myaka 2
Julius akaferwa omukazi w'omukuru owamusigira abana bana bitungu kwihatasya Lilian akasheko mukayeka karugamu kayabe yentaro no kuchompana abana b'umugenzi wafire n'abana bana aturi nanda kwibita ubahereza ubuto ugatenya reportinga omba mateka bamushikira mizi ombere gona butakoze iki butaro kiyakiraho umwirwaro twa first aid twagize kubasa kandi ntorere mpindukira umunyekora ki niba nkora umuntu ararebe cyo mukazo bwankozere uri kwenda kunyukanja ku mpere zo biyambi ninga police kanyirukange kanyamba abasa kunyamba bangando kumunonga areba gansitera kurwamo cyfamba mpaka hivondo mpaka hansi wena ndukubita nyine mani nderanze ndera kubambi Ephraim Ndebesa uri chairman w'ecyaro cya Kabira nagira ngo ababiraba bamare emyaka n'emishango mukayabo batanga rw'umuhondano rw'ibyamaka ntanimba kuratereza ngo zishonga zikaho makagabo okazanje na munonga naba ningira ngo Julia Sogu ariko mumbera mbi munonga yo kwenda kufa kandi supporta iruho munyanya obara kweta katsimi wena muka Julius babiri bakwatanise ngo bite Julius Sogu munyanya wenye wakuzarwa nawe akwatagine na muka Julius ngo bite Julius tuni kumanya ubwo mukazi kandi nawe kare niba omu district ya Ntungamo abakazo kudumura bashija bwira bwashesha nukweyongera kandi hateninka kazano government ejero ko yakubasa kutuyamba umutse twatera n'abakazi nabwo inshonga zo mumaka ko abakazi bazogire munonga bashija umushija to kigamba muka ko kugamba abahebese bonke mukorera umushija ko ari hashitana itonka bashija twacu basubagamba bw'inshongo bugabe bw'abakazi ubire bwinje mukazi ko rugamba akwireka ngo bugabayine bwinji akwireka kaza kutusaho n'ikibiti narayambe omukazi orukugambwaho Lilian nasasira obwa hatarye nyuma y'emitehembwa polisi enkure ya Ntungamo omushija we Julius Singwiri akiriyo mu mbere tarnongi kandi nashabo biyambe no buringaniza obakubasa kuba noenda kumuyamba no basa kurabira hanamba zesumezi not mushanju makumyana igana berna mushanju ninge ya not mushanju not itano 30 13 nkaganishatu Gashakwe Elias Rutugusa Karen twongerayo irakaryitu aharyo bwo munyambabazi wena wakwasa okwataraho omushijugwe okurango yatunga obujanja biburungi kandi yakira amasya aguba mu cisamizi omu district ya Ntungamo katugumizemo namakuru abebembezo mu district ya Bushenyi nana kurwanira ubugabe bw'abantu bariyo baronde cyo bakubasa kukorra ba engineer babo abari kugira ngo behindwire mwitacimazire batyo bagumana bashomankura esente zo muhiwo mushoro okwitombwitwa kwa bebembezi no kwata aharuguto rukushango muri Karinju Forest mu district ya Bushenyi aho mutazi 300 bari kugira ngo zimazireho esente miliyoni 150 nebagira ngo bakahakora kubi Elizoba obuturu kugumizamo kuri baha sente za government ezero kukoresa ubwo mbyanga twashuma mu district ya Bushenyi mu kibera cya Karinju aho government yakoze ruguto okwero kutungura byo burambuzi okuto ashanga ngo miliyoni 150 zikakoresa ubwo koro ruguto rwa meters 300 orutakwikana ngwa necweka cya kilomita kandi twashanga ngo byakozerwe byona byatimbukire kweta ikotohereza mu road rukarinju 0.6 kilometers wakozwe miliyoni 150 neza aringamo kandi contractor akashashurwa ko karwine defects nyingi rwine byena bingi bitakabire handed over so nagogo no mu monitoring uturebere nguru substandard new RDC kawo nabandi bebembezi bona tukamonitoring emeremejo twareba nguru yare no tutarteke no kokene cyo kubano ureba nguru yare ikira substandard ninga kira hamutindo already one urabaho na motoka hahona no ter ati nkabana hongo mbwire bwenju natokora motoka ne skidding ano ishaka kuri yo kwa haso miti ako bakahakora ku bintu bagira ngo bakajushuka kubi tiyaba even cyo kureba neguma nebira konka ekinde cya kabiri so nibagira omu report ejo ngu agama barago bakozisi agama bayi agaga
agaga bakozise kora nsaga kuba gatwire omutesti omulaboratory kutestinga gaga suitable for the road bashanga gabe gata suitable. Uruguto rukatandika imyaka ine nyuma kandi rukaba rushemererwe kumara imyezi mukaga konga habo kugira ngo contractor akakora ngo kuyabire nayenda arohereza umwaka ogu. Drainage omu rubanzu namuronga abantu bigaside yakuriye ya hotel ekaberi inche amiza gabe gargeruguru wa hotel gatera magati y'ingutu gagumana garwozya n'urugenda in fact hamwe bakashangana nitaka bakabandirebeka kurunja mutugwe ngutu so bajya ngo drainage bajihanguse kandi be deep aha habe hari itaka na no mumwe aho kureba bitumen neguma nebira na nanko ko hansi yo naho kureba birye byina bagareke ba fixing kubaje ngo ba fixing in fact contractor bakaba bishira millions zenkatano na mushanzo zo bakweteza eza bestaka shashujwe harone za retention bajya ngo bari cyo kuzumuhereza abanza kuri umurimo go gugire guta umurimo gubanze guhwe. Mwanyuma y'akakiiko ka Public Procurement and Disposal of Public Assets Authority okora audit kikashanga ngo miliyoni 252 ahari miliyoni 650 ziri kugamba kuba zakoze umurimo ogu zikabuzamisho kawo yahandikira engineer 220 yo kwa manana just 1 year ago ibaraha ya misconduct ibahandikira mbonimpa engineer wa district bagira ngo gross misconduct ahabwo kuba kawo nagira ati nchindebekera ngwibona n'abaro and that solutions company yabirene kuri uruguto mubasa kuba mwine mu mukago ahabwe nce bitugambira ngo enforcing bakore utari kubikora yaje atsep ateje shonga kurigero public service standing orders nk'imibera barnagum it punishable corona yuzuka around last year mboni mpogwa kali no kubingwaho konka ko bishire hati service commission yaho abataka mutire hatso nchokore yeje bara ya misconduct tera follow winjirwe kandi cyo kwa kawo dia ba followed up kugira ngo mboni impa engineer wa district yabire responsible for supervising this work because ntubasa ku blaming a contract. Yes konka hariho government official yabina supervising umurimo ari kushashura contract at every stage akuma certificates za completion. Twagamba na engineer Barnabas Chiza Bonimpa or district engineer wa district ya Bushenyi ona nabwo wabira supervisor w'umurimo ogu ati yatugira ngo akine miliyoni 30 naija kugumarira twinese arosete za retention izara mushashire izakubentija kumuha kugira ngo nakorekinga ko kandi nzakugiye kora under post account rero ntandikira aba PPDA akasigize balance ya zimwe ashatu miliyoni ashatu so urwo narukari mazire zinga yurukaga yurukaga inka and everything. I have thousands of letters I wrote the engineer ever since I came to Bushenyi asking him to supervise, to do all that, but his reports cannot come out. Supervision, ever since I came, I think he went to that road only twice. He never gave me reports. He never gave instructions to the other man or warning. There are no warnings. Instead, the only report which he made, he was showing like works had been done properly. Mukuru w'abakozi wa district ya Bushenyi Sanyu Fiona nagira babire bino kurebuzo mu rumogu bakagwatanisa n'ababire no bakora urugutoru akasente bake munyungutoriza. It's not me to write it is the engineer who is the project supervisor, and what he forgets is that this is a project that has spent 5 years almost, or over 3 or 4. You know? And that is a Mayangu na half a kilometer. But it is costing 650 million and there is nothing on ground. Tuburze mukuru w'abakozi ba Bushenyi yaba sente zibire zitakashashiro contractor ngo nazirija kumushashurwa kandi ibintu byatugarukiremo. So we have grappled with 30 million kugira ngo niyo retention bakakora urugudo hasigare million ashatu kugira ngo harabeho defects esente batazimuha. So the defects came up, but correcting them cannot only take 30 million. According to the engineers, so that one already shows that government is likely to lose or have lost.
aba PPD baruhi bahandikira aba workshop nereka ngo rucumwe kibakozira harugutoru kikaba kitari hamutindo barukoreka ngwenjura yagwa tine kiruka cyone kiri kubasa kuraba mu rugutoru Mr. Barambarwa hari ashuma iza kandi atabanza kuza district iza rugutoru. I even think ngo Baram yaka rugutoru akareba nkuko kureba manyano rubataho nani nkite ehama nerega ho nerinka gam yiza hayo nareba Baram akareba rugutoru takwiza kusiga mboni impa district aho nhenda clean up enkumi 2016 umwami w'urisi bashasho bayabena retiring abwa chairman C5 omu report yasigire district akajya tinkoze ibintu bingi nasiga ho kizuba kimwe kinde miri heza abantu bambuza ngo nki hate ninje ni yamboni papa na basikiza nyuko mutarukwiza gusiya tinka yenzira abantu banyashushitinge nebyo ibintu bibiriho gwanyuma y'imyaka 2-3 buri kintu cy'urukombe kubana structure bana uruguto bane kizimbe bana ratrin kimekwa kine life span ninga shobwira ukimekwa nchumari no operation therefore icyo kikwereka ngo really hariho embera yo kwesagura sente zo muyonjo gihanga kurga uruguto rwaraba mahabigere enkito nebane kwatara hansi ahabo kugira ngo ruti bashiremeka guma higuru kwera guterwa ho mushanetandaka kuyaga asha atorno uruguto rwamboniye baramoizaha mboni empowers wamusiga then he has to face now disciplinary action. Then I'm also writing to PPDA to submit the contract, see what they can also do. But now with PPDA, engineer left the period to end without any report, without giving instructions, because I cannot write as me. I have to base on the engineer's recommendation. But he gave me the recommendation, I think last week, when the contract had expired. umurumogo gwagadibengarye gukakorwa ba company ya Rock and That Solution Limited eyabembezo barukwenda ngo yemereza ubwo butagaruka kuhebwe mpataniyo no mu district egi gashakwa Michael Atwakire webare Michael Atwakire umurego witwa TV Sto Murunji nyenda kusima aho ruturebera hona kandi webare na rukutorana kureba TV West turi mu makuru agacencwire konka onkirize base kwa nimpomura ukace ningaruka na makuru agandi Madari Peter, principal awitendekyo ya Rural Vocational Training Institute. Umuhanga gitu gabiraguju nitukibura ebintu byo kuhangahangaho. Ukukira munongo kurabera ombye mikono. Nico kushangira ibintu byinji biri ku rugo mahanga gaheru. Byo naturu kubishohoreza ho sente. Konka abana bitu kutwakubire tubegise ebyo kuhangahangaho ebintu. Esente zo zone ziri kuzo mahanga gaheru. Zakubire nizisigara umwihanga ryitu ihanga ryitu naramahanga gitagabiraguju nago gaba matunji ukurabira umbye mikono no mbintu bisya ebyo kwija akindi eki nakwabara aha bantu abazire no kugira ngo abana babo barazo mbye mikono hati babahwere kugira kibatandikaho abo kuba bundi abana kubakagiro mbye mikono tubanaga gendoze kurundo umurimo konko mwana yaheze bye mikono okagira kantu kwa mutandikira ukamusupportinga wamuhacarana kimwe wamugurira mwiko wamugurira randa na wakagira hu yatandikira nikikora makuru minji munonga twina bazira bine sente hata bazira bine sente tandikaho ka company umwana wawe be director wa company ejo kurabira mbye mikono mugende muronde mirimo urebe amakagitu okugatabaje Are you in panic? Or you're afraid to make a move? Don't worry. With Kazire Red Tonic, you will put her in red moments. And with Kazire Power Tonic, you have your game powered. Enjoy Kazire Red Tonic and Kazire Power Tonic, the natural organic products. Kazire Power Tonic, made from nettle tea, ginger, grapes, and honey. Kazire Red Tonic, made from watermelon, pumpkin, grapes, and honey. Power your game and ignite her happiness.
At Fins Medical University, we offer online postgraduate diploma in medical education, Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery, MBCHB, Bachelor of Pharmacy, Bachelor of Medical Laboratory Technology, among others, Diploma in Clinical Medicine and Community Health, Diploma in Medical Laboratory Technology, among others, and certificate programs. Fins Medical University, a chartered medical university in East Africa and is located in Fort Portal. Apply now for the March or July-August intakes. Visit our offices or apply online on our website or contact us for details. Fins Medical University, saving lives, our passion. Ebyo kwemeka bino Venezia na Sisa bakoine na Pompeii, Malta, Double Pompeii mwena bombe china ba engineers na contractors mwena ankole crazy baborobezaho byona barabibumbira muri mbarara omwibumbe rishugeine barakoza technology rispiria echora byombe chesi changale kabendera ya Uganda bashangari mayiro 8 mbarara kabale road esimu noti mushanje 2 ananina 15 chenda na mukaga ankole crazy limited tujende twombeke. Looking for a university that will shape your future and your character? Join Bishop Stewart University, a chartered Christian university located in Kakowa, Mbarara City. At BSU, we are committed to producing graduates who are responsible, entrepreneurial, ethical, and God-fearing. Applications are now open for August intake. Enroll for PhDs, Masters, Bachelors, Diplomas, Certificates and Higher Education Access Certificates and the Faculty of Law, Faculty of Health Sciences, Faculty of Education, Arts and Media Studies, Faculty of Business, Economics and Governance, plus Faculty of Agriculture, Environmental Sciences and Technology. Students can access government loans, sports scholarships, Professor Rukare Education Scholarships and Fairway Scholarships. Apply online at apply.bsu.ac.ug. Call 0707 200 703. Bishop Stewart University. Our God reigns. Manager, ogito wagito. Konka matumo chidara, kabataka jiremu. MC takiziri. DJ atumuna na wiring ebyoma. Tugumisize shanki ibiri. Bantu mareka turgo muzano tugume twatesha. Twagamba shamushanju zibe shamushanju. Tukizana ngo okushara cake ni shamushanju. Nizeze nyine. Byo ni shara cake tukaza kunyumba. Na wapenzi yona nesente konga tanywire mbogo. Nyukushecherera nikuteganisa wenda nigende mbogo yoka. Oyine mbogo kanaba mu rugi ayibambe nekorera. Ayimukama wanje okagaruka meshahara zanje. Tandika izuba ryawe na ABC Dent Nourish Fresh Up Fluoride Toothpaste ogira kasheko izuba ryona ombazwa meino ogwatongozibwe hamtindo gwensiona kandi gukahangura umudali gwa People's Choice and East Africa Award nigukuma kaho komukanwa karunji gweza meino kwiteshikoko cyo meino kandi gukazibera kurwara kozesa ABC Dent Nourish Fresh Up omubirengo bitari bimwe na bimwe ebirimo white gel, herbal mint gel hamwe na red gel buri ka box ka ABC Dent Nourish Fresh Up no shanga mu brush ya meno eyabsha gushanje umaduka gona mu ihanga na burengero izuba bwa Africa tunga ABC Dent Nourish Fresh Up ahabwa kasheko akakusingayo. Skylight Hotel eresora uhereza bwo murembo muri Mbarara City ahibaru kwereza breakfast ngakatogo omelette Rolex sumbusha chapati chai yamate eyo mukaru akatunda ko murembe nebindi bineyo na chamushanere kutandika shamu kagazi ihangwe nibateke nkoko embuzi ecenyanja muchemo obushaza akaru ekitoche echozi emondi greens obutura eshwiga kande cyo kunywa nikigenderaho. Hey manya bino buraro burunji bwo murembe aha beinunji kandi warara Skylight Hotel Mbarara City breakfast ne yabusha bine rooms eziri self contained DSTV security rije kandi parking ne yemarira bine bara yo murembe pool table sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kache aha Vision Empire orguto rwatora katete ijuka ngu nibo ba director ba Skylight Hotel rukunjiri ebirukiraho tera notu mushanje mwenda 18 58 38 ninga notu mushanje notu mukaga 36 36 nkazoro mfarati murunji kanda gworobi roseful
nikangara konko by'amashemera nubwo mutindo rosfo insi yo kushemera kwanje okoraraje nukureto kuhangara no kutekatekaje umugongo takubiyamaje no imukora ukushasha hindure mbyamire yawe no farati gwa rose form rwo farati gwa family buri muringo gwona ogo farati guruho ndahati nyechakare nebire byombisho rose form insi yo kushemera kwanje rose form insi yebiroto birungi Otwiroine chetengo chokushuma bunasi obuzarisa Evelyn Health Training Institute Mbarara City ishomere rikushomesa bunasi obuzarisa arurengo rwa certificate diploma in nursing and midwifery niza kwera ishomereri nirishangwa kachika umuri cyamugoranyi hari Mbarara Community Hospital ija oyetunjiro bukugu okwandika beje basya kuri ni kugenda umisha hishomero okumenya birakiraho tera noti mushanju munana mushanju 50 abrinina nkaga ugambe na principal Evelyn Health Training Institute Mbarara City improving community health nyebite kubyenda Penkoni yakweha utamuyo mu mudu nokora ekikire wanyompenkoni nushumurira kushemererwa ohuriro bunuzi na nobusinje nuenda kuchamuka mpenkoni igenda yakintu cyo kunywa cyonka mpenkoni ne kwamani uhindiko mushija nyishija mpenkoni ni rukundo n'ubugwaje teri kuteza hangova narisho kuterwa umutwe sinza kutambura ngashinyode ku mpenkoni ukakasi kwata nawe nywako tunge icupa yawe hati omumaduka gakuri hihi no mabarago no mwihanga iwo mushubuzi terasi muzitezi mpenkoni wakinkorire yuko mbutumwa bw'abashubuzi twagumizamo na namakuru agacencwire agishweka kitu ca kabiri polisi muri Sinjiro etanzira batura ababire bine ngungu na nekinega ubwe barikwenda kucecereza ibintu by'umutura mutahi wabo umuri yonza ruyanga umuri Sinjiro House ekibireho banyuma ya mutahi wabo kufa kandi okufa kwe bakakwegecera ondijo mutura ubabire mbenda kucecereza ibintu bye Ofira amanyirwe nkamuhwezi Joseph kandi nikigambo ngo ayisirwe ndwara ye kokoro konka baturamba jango kufa ko muntu wabo kwinoma mukono mombaturo manyirwe nka Zakariya aba babire binentebe kanse yo kucecereza ibintu bya Zakariya konka police bitahire mu yabaremesa maziro kwihobwe yaremo kugamba tiyagarka kugamba nankakosa saini yamara nenga rozayanga kare mwenu yabiruka washita mavya benziba twamurariraho twayeko kushaba namono nisima omukazi mbamweta Rosette kwachebuku bica batahira ikayo muntu ogwe bashishe bintu kandi bagira ngo arimo nabandi abarwiri ngo mbateka ngobwe ngo barukore ikintu icyo bwanyuma konka nibuni nyenda kubahamiza ababija mu serete ya kigando ya kabiri ubwo muntu utukuza kuzika akarwara kansa akana korra Kampala niwe yakwatirwe bamuraguriza yarga n'umurwaro yishaha ngozireki bamuroje umwe hargayo bapasangwa mutwaro bapasa nakumusabira korechi akiri abamwe bamutwara umbafumu na numbafiri umwe bachikayo amwanyago boko mubiha chonga bargayo babatirire nabana bantu umuntu argaya arugira ngo neighbor wakozereki nwari kumuroga mukise kandi bwiza birgamwe ibintu byingi ibiri security threat ningashi ebikubasa kutwara amagaraga abantu abandi so nimbahaga ati government ayashikana nesa yashika wamara kurwara umuntu toshime kuba noteka tijiro kuzomba fumu ninga ngoriyo noza kutwara umuntu ngo akoreshe ngo bamushabire DPC wa district Sinjiro Leaders bya Ruhanga na jangwe nshuminche hwire omwabatura kafergo mwana abatura batungaga kuma mutura mutahi wabo n'uwo mwe Zakariya kandi abantu bashishe bintu bye natubwa nyuma yo kufa kwa Muhwezi Joseph babiri nibenda kumarire byasigireho buri shijaho no mwita Zakariya
yiza yagira mu rwana we yarwaza umwana yafu kuyahiza kufa haza mu icike zagiremo umuntu wimuka kugamba ayakubiye nagamba ibintu biruma amagezi ninge bikushomesa abantu bikabigura misho bagakora ibishimirwa bani bikorwa ushanga bona nabahayira Zakariya ameru haragamu obushishe ibintu byo muntu orutokirwe rwona barutahira barutemashi barutemiciro abarutemire hate kirungi n'abamanyi atembera nkejo none reba litembere nongi tubakomahonka bagira ngo namwenu ugogo rwire bakumanyisa ubwo mugenzo w'uturiyo nzakuzi karafu Zakariya bina yitekateka abebembezi b'ecweke kibore kiro kwatwaho abwo buhenda baragira uburyo mu cweke ki siragambeki konka habera harimo ubutafayo ubw'abantu namwe bene bamwika hi habo kwa kawezi tuketa mama ni miso agira mu kawezi obize katurode sente tumutwara yibaro hakira base asimira kuba hine kiriho ukumenya ngo stane ne Rwanda mbere ukambaye cyo kurebera mpendera kunyi muchema jya muwezi yabakubi ati narongwa ntanga yiruka buza kugira anti amaguruguru tanga rwene mugamanyi akantu ka arozwe arashize ai anoguru amuru msangire muweze bamuhinya ngiye nazo kikagato muronda guza wakuno jana nyembenisha nabandi bariya ati kuri hinondo kiki amakuru agasha kwa Ruth Nwamanya webare Ruth Nwamanya twagumizamu na namakuru bakuru b'entebe zo kubanza umurimba City House na berizuba babasa kuba nibatera Ibrahiro kandi abo bayahananjirizwa ukwirinda inguzi omukoro gokulayiza abakuru b'entebe yo kubanza umurimba City South gwayebemberwa mu mwezi wa RCC abwamba City South Gerard tukamuhebwa Mayor Robert Mugabe Kachebezi nambara South City Mayor Jomo Mugabe I Commissioner George swear in the name of Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda bariya bahanikire ndagano ko kuba kugenda iyo bakiretera abo kwa bagira kibapfa wahikana ukora ki no signing a note of stamp nibe bimwe bimukora kandi bitashibire kuba nibikora ki nibikora abarahira bashabwo kwera bebembeza abandi okurwanise bahagaro ebiri kuba mu byanga byabo. Among the things we are supposed to do is to monitor government projects, ensure ngo myanya yanyu security eri jemunonga. You are the heads of security within your LCs. Sales. Timukimanya? Tikwachiri? Aha, echo ni mukimanya. Stampu kiyo kuzanisa. Echo ni majete kisanja, no Muslim, kisanja, no corruption. Imwembe ni muterendo uri mugamba corruption na center corruption kachebeza baza kumutwara kachebeza ngamutwara. Kubera ashumo wawe bisha kutwara mu ubutakora ha. Hona aba bashomesi bwo kubine kutambuza mirimo yabo nk'abakuru b'entebe yo kubanza butaba burambura kufumbira mu gihe bakora no kunyigiriza abambanyigiriza abantu nebo bera transparent band no bakolera bibagala no tabajja ko nyo sente no manyanti kino kya sente kino tiketa ga sente kutambula n'embere eriwo bine bibaddeyo sobezi badoze tuwede kukola sobola okudda eri omulango wa gavumenti oba omulango wa President Museveni okubeera nga tulwanyisa enguzi ndowooza mu bimu bizibu ebisinga byebyo ekirala n'ekyobuyonjo naye ng'omwana akulidde mu kitundu genda kukwatagana n'abasirikale oba abapoliisi ab'ekitundu ne babakambanga okubagula okulaba nti ebya ekibire tubitereeza n'ebyo obumenyi bw'amateeka tukola ki kugira ngo tuje transparency kandi tukore bityo tukora byona abataka bene babimanya turukwikirizana turukora enciko kandi tinza kusorora dini tinza kusorora nganda oyampatire natarampatire ndrede kubakora kandi ndrede kwakira ebyetago byanyu gasha kwa Ali Washwa webare Ali Waswa kandi
ba chairperson n'abambarahira nitubakurusyayo kandi umwe arumona na omushija mumbakozi bitu Kereya Mirembe. Reka tugumizemo na namakuru ubwe turi kugumizamo omumbozi zitu ezo konsya aberere erizoba twazaho mu district ya Kamwenge kandi okwe twaganiraho na nabashaho aha mugasho go konsya na nakabi akakubarukaho umwana yabatonsire kurungi. Dr. Ajok Yona omushaho muhangu ahari Rukunyu General Hospital omuri Kamwenge District najarangwe mirundi mingi bamwe mu bazire bakizire kureka obujunanizibwa obwo konsi abana ekintu ekina kabikahango ahamagara g'abana babo. Omwana aratayonkizo hawire because to encouraging first of all omwana asheme konsa immediately yamara kuzaba. So omwana aradelenga konka. First of all, chokubanza itizako affecting anyina amashereka ngaza kubara. Hakuba it is a positive feedback mechanism. Omwana nagumiza mkonka amashereka nikukorachi nikugakwiza. Arata konka nigakorachi tigakwisha. So into encouraging so arata konsa nchimanyisa amashereka ngaza kubara. So ndizako affecting anyina to look for alternative yo konchizachi omwana. Kandi umwana naza kutungamo ikizibu naza kwamo amizi naza kutumeza ubyono even magita malnutrition habo kuba takufune kirisa ekikumara. Dr. Ajok najaranga butonsya kubasa kurugamo buremezi obundi buteganiso kukora kwa mwerere abacyara bona agumizemo na yonsa kwika myezi mukaga gahuye bona. Yes, then from there to encouraging kutanika kumuhemere ndijo amezi mushambi ngatanika nchonchi ya mwana kutarwara endwara nkeze enjoka numanye sometimes obuyonjo oboko uboneza ebintu byo kudisamo mwana ebyo kunyweramo ibisoko mu expose ngachi endwara nkeze obuyonjo ngakwirukana. So chipechi chihambire family nyingi rundi aba mothers abaziri kureba ngo abana baba tuwa kurwara ekirukano kandi cyo kikaba nkibita munonga. Okurigirira hamushaho omwana aine konka yargo munda kandi omuzire taine kutina emirundi yona eyo mwana arikwenda konka ekikuru no konsya. Jingarundi tumusupportinga kureba ngo omwana yamuteka ibere immediately rundi yamara kuzara bati echo nchiyamba first of all amabere amate gomwana kwijam n'ekindi nchiyamba no mucyara kureba ngo takubleeding aroni kuja munonga. Yes, so tureba ngo omwana ito nkabashaho tumusupportinga kuteka omwana kurungi hayibere kureba ngo akanoko mwana kona kagenda mu nywanto yachi iyo mwana so that umwana ali able korachi konka amabere kurungi. Tuganireho na bamwe mu bakazi abarukonsya kandi batugambire okuba rukutwaza omwogogo isya abo okubanza shahe y'imizara nokusyegesha hayi mu mwaka n'imyaka 3 okonsya omwana kubona oyonsya omwana n'omwana obugwiro bwingi takurwara zafasha ko ubwiro takurwara njoka ku mwana takurwara iyoshi kandi umushire bwa kubana akweze obuyambe akakweze cyo kurya akakweze cyo kunywa aho nimubasa kugira amagara maremare naye atakurutwa byo n'obuyambe atakukweze cyo kurya cyo kunywa aho no kushanga umwana atari kurungi obukashanga nyina nawe tayina amashereka akubaye mushire yana akweze cyo kurya akakwe cyo kunywa amashereka no shanga ubwi hano shanga n'umwana nawe nanaye mwana yanayonka nabana ikutaje nabya kandi yati guseta kabya. Dr. Ajok nashaborera ngu omuburungi omwana kayonchere okusya emyaka 2 obwo burizoba arukonke mirundi 8 no kurengaho agomeza mu bulishayi ibiri rundi namuho ibere kurugiro mwana yakuryendera. So to expecting omwana konka hakire mirundi 8 kwike 12 had man rundi eshazo nazo mwana korachi za kunera mukonsa konka
kandi osheme kumonsa both ekiro na nyamushana icyo kimule inchiyamba mwana first of all okutunga amagara marungi abako ntumanya amashari go kubanza agabantu aro cultures ezibagama magasheshe ningayamba munonga abana first of all ngairemu abasurukale abako banisachi endwara nyingi z'abana kandi chini inchiyamba mwana kushohoza kurungi the GIT kushohoza kurungi so that at the end of the day umwana agumena pamachi ajok nagira ngo konsi y'omwana nicetenge ebintu bingi ngo kwari kutushoborera okonsi omwana n'obujulizi bwa buli muntu wena yes buli muntu wena aine roles ze with abantu bona it is a responsibility y'omuntu wena kuleba omukazi nakorachi na yonse yes omuzire manya omushisha aino obujulizi bwashame kukora ashame kuprovidinga because twayega ngo amashirika ngarugo mumere ngarugachi omubyo kunywa and stress free mind so omushisha arana providing atmosphere nunji yeri stress free indirectly nabana supporting omukazi korachi cause omushisha arana providing emere na providing echo kunywa omukazi naza kutunga amashirika go konsachi so indirectly naza kubana korachi na supporting omukazi korachi okonsa wanoolya bageze nk'emmere yo kubanoolya naye kuleetera amashereka oba obushera obw'okunywa obw'obuburo obwokuba ne bupeeza amashereka hamwe n'amaani kandi watabinywire nobula nkotiina amaani naye waalya okanywa nobula oyinyemu amaani omwana oyonkere kurungi nakura ayine amagara marungi omwana okurebeka kurungi n'amashemererwa g'abazaire n'ihanga okutwariza hamwe amakuru aga gashakwa Anthony Atwine webare Anthony Atwine omu district eya Kamwenge reka mpumureho ningaruka n'amakuru agandi omweshongozi wawereriye n'abasuba kweshongoriye emiryango neza kuba yigwirwe twatandikira kushemererwa jishuka ngoshigatirwa beshongozi ba gospel bakunda abaratere nanga tukashashanuka ukutaha muri mitwaro 5 VIP mitwaro 20 tables miliyoni 3 hamwe na n'itane z'abamazireyo bishagikirwe TV West hamwe na Radio West Kuganda Kumbucha Fresco Supermarket Baka Electronics Agri Motors Ankole Pharmacy Sam's Receipts JBL kumanyabo kukiraho terazura mushanju 8 50 59 nkaga nina tandika izuba emirimo urugendo ninga kahumuro neco kunywa cha chituzi yenywere chituzi ohure matwenge aha mumiro nichikurwa kurwo mu chituzi cha shitake amajani hamwe no bwoki konjoro bunuzi hamwe no mutindo echi nichikurwa ba chituzi farm company limited aveine teknolojia nebyoma byo mutindo chituzi drink echirizibwa chitongore cyo mutindo muihanga echa UNBS kandi nashangwa mu maduka na supermarket zono muihanga kushubura tera simu noti mushanju 8 mushanju bisha twina bitana shatunemwe ninga noti mushanju 8 mushanju bisha twitano 00 mwenda And that's it for today. Till the next episode. Omuliro nguwulira mulimbo mutima kukankana like drums kalakata kalakata enendongo eyakusabula mikono
nitukwanjulira Mbarara Institute of Health Sciences and Management ishomero lyonka erikyasingireyo okugunjura abashaho hamwe n'abazarisa aha rurengo rwa certificate na diploma diploma in medical laboratory technology, diploma in medical records and health informatics, diploma in pharmacy. Lero bagaruka bashomesa certificate na diploma in nursing and midwifery. Ishomereri erine medical laboratory erime byoma nebereba ko muntu library eyomurembe computer z'ekikacha higuru kandi byemizano bakabiteka mamanika kandi ishomereri rahamibwe ministry eyobwegesiye na ministry of health kandi bine bus rugogoma eyokutambuza abeji ebyombeko ebyomurembe hamwe no mwanya rugogoma go kusomeramu ebitabo ogurukorebeka kurungi nirishangwa hangudo nyegendwa eyambarara isingiro odaka kiro mutahuni ya kaberebe okumanya birukukiraho note mushanju ibiri kaga na mushanju ashatu nibiri mukaga nemu Mbarara Institute of Health Sciences and Management. We strive for quality health. Alo. Ese mwami mukasa. Mutianeyo. Yono broka. Yenze broka wa mayumba. Bangambye ne nyumba za mwenunjiko. Kitufu. Oyagala yabisenge bimeka. Ngabi satu. Ebeyi bagigambye. Bangambye saa 5. Deda 7 zali nyamuko. Yidwaki. Anti rangi je tusigisa ya mulembe. Ati nefali ya kitundu yalinya. Musigisaji. Global Paints. Mutia. Kusiringi. Tukosa Global Mat. Ate munda ne tukosa Global Silk Vinyl. Singa kweta gawa bweru. Wabweru tukosa Global Weather Coat Emulsion. Owa. Kusiga je musiga. Ogwo mutindo okusasulira sente zonna. Guli umite. Global Paint, a reliable product. At Avance International University, we offer various courses in business, education, humanity and social sciences, information technology, journalism, nursing and midwifery, plus complementary and alternative medicine. The school is equipped with a well-stocked library, computer lab and different science laboratories for research and experiments. We offer full and half bursaries for students who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Enroll now for your degree, diploma or certificate studies. Contact or WhatsApp us on 0700 670 691. This July, get ready for stories that will make your heart race. From love and passion to secrets and lies that can ruin everything. Catch the sizzling episodes of Sins and Roses at 4 p.m, Domenica Monteiro at 5 p.m, Be My Sunshine at 6 p.m, and Avenida Brazil at 7 p.m, Central African Time. Only on Novelas Plus, Channel 134 on GoTV. Uganda, are you ready? Tika Sidwa, Naviri Mulumoga, School Gaga Cricket Over. We want to concert your market single Munene. Swans Avenue, Ekutusako Vinka. Live and loud. I know your biggest musical celebration of the year. Shilling them 20 Saturday Chitundu. VIP Mtwalo Mnana Chitundu. Emeza ya milioni nya. Tickets zitan sokutundiwa. MTN Momo. Kamunyenye Momo Kaga Tano. Kamunyenye Bili Zero Kadara. Yangu tujigura kusamwenda zenyini Hulu Vinka wambe stage ni wakidua Belaga Uganda Waragi Yebitegekebwa Swans Avenue omwenge teukirizibwa abali wansi emyaka 18 nnyo n'obuvunanyizibwa Chuchumura kabozi komora kabozi Chuchumura kabozi tuntumure stressi Tuntumura burwiro komora kabozi Oshemezo mu wife Oshemezo mu husband Komora tukunywa kabozi multivitamin drink Chikutasyo munsi y'amagara marungi Nichikuyambaho kwigura emisi kireta amani masyo mubashirira hamwe n'abakazi n'endijo migasho kwata kabozi multivitamin drink otuntumura cyubaro na stress Echo kunywa kabozi multivitamin drink nichikorwa bakabozi Health Products Limited cyamibwa UNBS kandi cyuroho mbipimo bya milliliters 320 omuduka supermarkets hamwe n'imotoka z'abakabozi okwedorori hanga ryona okushubara no kumanya birukiraho 0702 15 0M. It might seem crazy what I'm about to say. Here's how you chase that gray away. Surrender today and show your smile, please. The world smiles back at you, so come on, smile, please. Surrender today, let's see those smiles, please.
kukebet gwe wina kukebet sibamane kukebet we wangulire motoka yes buli mwezi kebet egaba ye motoka sibamane kukebet we wangulire pichipichi anti kukebet buli week ofunayo pichipichi K-Bet and Vroom gwe wina kagwira unatelekomya unga ya chibi nga ku mulundi guno ogenda kufuna omusogo wangula emotoka pichipichi milioni 2 buli wiki n'ebirala bingi genda ku website yaffe ku kbet.ug ku mulundi guno nawo wakapesa ku kantu poli aliko yatonyiga star 5*5*3*2# aliko aliko mtenyiga star 5*5*2*3 Betting is for persons 25 years and above. Betting is addictive and can be psychologically harmful. The parent is Tuliahewa Dixon. And the child is Tuliahewa Esther. Kambera gwete kwa mchisha ngo ishe watu yahewa Esther wahangura school fees ngene na hateja shana amashemero kwa gonka MTN momo eberewo mbeni nyegasta igana kaga ni 5 sta manana 0# kushashuro mwana school fees tokoma nyo muchisheri zagwijo wanje ninga nchaka ngwasa kuzo wawe mwebare munonga. Metropolitan International University, a multi-campus university with campuses in Kampala, Kisoro, and Mbarara. They offer various courses in disciplines like computing, education, humanities and social sciences, business administration and management sciences, tourism and journalism studies, information technology, agriculture, health sciences, and engineering courses. Full and partial bursaries of tuition are also available for those who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Come for your degree, diploma, or certificate studies. Empowerment through knowledge creation. Business is busy. Konkati nyine stock. Omuringo nkogwe no ferwa customer murungi. Na apo ya numeda no basa kutunga roni ombwira. Tunga roni okugerera kimwa shirinjo bukikuru 30 omushabiri ni nazonka. Torukwetenga kuboye no musingo ningo mwema. Echikuru downloading apo ya numeda oshaberoni nikiba cyaho. Hatuno basagariza mu stock yawe. Ohereze ba customer bawe. Otungure na business yawe. Wabo kwatanise n'abantu abashikira. Downloading apo ya numeda okurga Google Play Store ningo teresumu ya note 8 note ishatu ema ina ema ishatu. Numeda fast simple built for business. Feathers, sanitary pads with Amana ABC Feathers sanitary pads tokujwara bukumi bwoka konkani zija hamwe n'obusinge bwingi n'amanu go kunyunyuta hamwe n'ebishenje bine by'obukumi kandi n'amapapagazo ni maringwa agari kuretera okwekunda n'obusinge izoba lyona nechiro quality pads, affordable price. Pads zezi zikasimwa na award za bulenje bw'izoba ya Afrika. Feathers pads niziretwa omusaizi nyingi ahari mu empango neza bulijo kandi nizija na pantliners zabusha okuyamba omumbera zawe nkomukazi. ABC Feathers sanitary pads okoloba amani obusinge. Feathers sanitary pads obukumi bw'omutano ombwire bw'omutano. Mommy, Yes? at school everyone crunching. Nange ku mulimu nga nkola. When I'm watching my kazanyo. Anti ku highway nga mvuga. Sisumagire ekyo shuwa. Honey, mwana muwe. Get your favorite packet of Psalms from a shop or supermarket near you and crunch. Get yourself a packet of Psalms and start crunching. Psalms, taste the difference. From the grandest stage, the badges change, but the passion remains. It's a special goal. Come at the hour, come at the man. This football is from the heavens. What a story this is. 10 months of drama lie ahead. The stage is set. The biggest stars from the world's biggest leagues on SuperSport. It's on GoTV.
kare kuruka yuko mbutumwa bw'abashuruzi twakomeza mu n'amakuru Agacencwire ageshwe kacito cha muheru aba Rotaract Club ya hoyu machitara bakwatire habakazi ahirwa rya hoyu merhango na negukwato ebyo kweyambisa baheza kuzara. Rotaract Club ya hoyi machitara bakwatire habakaza hirwaro rya hoyi merhango umuhuru yo kuzanzaza emiringo yo kuzara kurunji no kureberera abana baheza kuzarwa. We are reaching out to these mothers and children because we want them to have a good start in life. The Rotaract Club of Hoyi Machitara will be doing this for the whole Rotary year. We shall be reaching out to mothers and also reaching out to maternal units of hospitals. Rotaract for bringing for us gifts like diapers, wipes, and sanitary pads. Echi chikozurwe n'enkwatanisa n'aba Soft Care Uganda. But this is a countrywide plan as Soft Care, and today we worked with the Rotaract Club because they have soft hearts like we are Soft Care. Whenever you support us, whenever you buy products from Soft Care, our hearts are really widely open to help those that don't have. That's why we really visit different hospitals. Simama Soft Care, diapers, wipes, na sanitary pads. Tukisimama n'abaruta kandi sima ahantu kama yoyo. Batuwadde pampers nga mbiraba wipes twebaza n'abalotale bonna abagiddeko tubebaza byonna byemutukoledde tusiimye nnyo tusiimidde ddala nga ffe abakyala. Gasha kwa Ambrose Nwagaba Katoto. Webare Ambrose Nwagaba Katoto twazo makuru agebyemizano harukuburayo ebiro 10 empake za Uganda Premier League zikatandika team eyamba City FC nayo eyonzire mwamano mu kutendekwa okureba nguti yagaruka gukora kubi nka season yabihwire Mbarwa City season ehwire ekahonera hacho butasharwaho abwo mutindo mubi kandi hati baguzire bamwe umbazani aboriciro mutindo murunji mu mpaka eza Ankole Cup okubonjera hatimu yabo. Bwanyuma ya timu kukora kubi omumpaka za season ehwire abakora hatimu ya Mbarwa City FC baryo mu kutebekanisa timu kurunji okwetebekanisa za season ensya empaka za Star Times Uganda Premier League zaidi bwekwaso otwire nakora nkomutende chiwakanya bwanya atugambire hantebekanisa eza season ensya nokuba jetebekanisize wadestandikire cherries konkani tuza kugezaho turebeke ngo twaye kwasabwire twatebekanisa abasigaza aba turebeka ngo batandika ligi bali mutindo mulungi wikeje yo kubanza tubandize gukora fitness cyo mu gisho mulungi ngo abazana bizire bona bizire at least bali ka 70% ntongeserezaho kurebeka ngo baba mutindo aba baresero mutende ki Francis Mugerwa obye kwaso arabe nahweraho kandi batugambire okubonjire mu nabandi bazani otire mu nabo abakozere ryo mu mpake za Ankole Cup ezhereze kwendera okurwana so butagaruka gukora kubi nka season ehwire isemberera okutandika eri bulungi wanko badebula mukatebula mukko waliwo bye kutereza tunatukira ku budde obusembayo tujja kuba tubiterezeza mu kutunulira abalenzi abegase ku tiimu then nga bututereza abaliwo abutulinda abaneyongera kutusuubira nti wayinza okubaawo abatulegattako. Mbarwa City nabwega rwizo mutebe Brian Ahebwa hatotine club owabazanireho hagati y'umwaka gw'2016 okusikia umwaka gw'2020 na Rogers Mugisha obihiro mu timu ya KCCFC otireho na Ivan Bogere okurgo mu timu ya UPDF. Ivan Bogere kurgo mu UPDF nawe yatwegisireho niteka ngo na next tournament ya Ankole Cup etuyambire munonga sportingire mabazani bingi abamwe bali a trials aha abamwe tubaka reportingire konka tuhamya ngo tuza kubafunamu ekyomugasho aba nabo kwija kwiguraho season ensya barukutayira timu ya Police FC ahabiro 30 byokwezoku omuri Kampala nde Edwin Ram ahabwa TV West Agacencwire.
webare Ram Edwin twagumizamo n'amakuru ageby'imizano emizano y'amashomera gasine ya afya sermunegendo misho umwihanga area Tanzania Ntare School yahangurayo umudaro gwa bronze umuzano gwa scrabble kandi yo bone conceal yagumana amasiko agokwija kurabaho ikagumizamo umupira gw'ebigere. Omizano ya Fiasa Games yazanwe rizoba Ntare School yambara erizoba yakwata umwanya gwa kashatu omuzano gwa Scrabble nukwe kusingura omudaro gw'ekikomo kandi wampewo ntake yasingura omudaro gw'ezabu omumpaka za Scrabble ezabishiki omupira gw'ebigero gw'abishiki Bone Conceal Girls Secondary School yagwa makazi na St Joseph's Kitale ya Kenya okutangaza omugisha gwo kurabaho kuzo mu semifinals kandi abine kusinga omuzano gwabo gwa hamhero na timu ya Alliance ya Tanzania izoba rya nyenchakare. That is Bukedia Comprehensive at this very venue. They take on Kakamega. Shot from Peace Mudua. Well taken. Omuzano gwa lacrosse Chigezi High School basinga timu ya Jahudi ya Tanzania na gora 26 hari mukaga okuguma omwanya gwa kabiri no kugira amasiko go kuhangura omudari gw'efeza omuvolleyball Bukedia Comprehensive eyabojo nabishiki hamwe na Mugongo Vocational School zarabaho kuzo mu semifinals kandi omukwiruka Uganda yakora kubi bwanyuma ya Kenya okutwara medali yona omizani ya table tennis Chibori Secondary School Mbogo High School na Mbogo Mixed nazo zarabaho okuzo mu semifinals. Kwebaza omutonzo wa George tukoze ava match bade twagala win naye katunda watu watezana basambye bulungi basticking on the program basticking on the plan that the coaches twaba wadde muzitu ziriyono zikoraje ngabureisho kuonkane tureba ngo turiyono tukoraje mu za secondary kandi za primary ntwetenga kutamwa amani menji akwako kura timu nka Kenya ya leta abana ba special needs abana nka magana na senzano yone ya special needs kandi twina abana nka kinane mzano yone ya special needs Kenya raikire kutwara nereuka kweyongire mu amani tuli muntu zana n'abatanzania omuzano gubaleto gwa lacrosse akapira ni kukateko mu kiti okiruka nacho lero kazo mugoro ka scoringa kandi aboje bali muni bakoraje mnonga amakuru agasha kwa Aloysius Byamukama omuri Tanzania. Webale mnonga omunyamakuru witu Aloysius Byamukama ryo mu rurembo urwa Morogoro mwihangeri rya Tanzania okwenuko niyo akampinjire ogumana tusiyaho amakuru agaruka gendo misho omumpakeza Fiasa Games amakuru agacencuire aho nho nagahendera kandi abanaga kusiyaho Elias Rutugusa nyoni kwendeza kurara kuronje.